Kahelo kari, kahelo kari de. Chini nang de, chini de. Nang hem lo ni chita. Ni chita ni nang hem ke. To, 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 matha nang nang de. To, to, ni tu nang le. Nang hem lo. Kahelo kari, kahelo kari de. Chiru nang de, chiru de. Nang hem lo bo me chuke. Hem lo. Me chuke lo di nang hem ke. Deng ke bang kai det lo. To, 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 matha nang nang lo de. To, to, netum nang le lo, to. Da. Nangli hem vek lo ke, hem chuke. Kalang lo. Ba. Kahelo kari, kahelo kari de. Chiru nang de, chiru de. Nang hem lo bo me chuke. Hem lo. Me chuke lo di nang hem ke. Deng ke bang kai det lo. To, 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 matha nang nang lo de. To, to, netum nang le lo, to. Da. Nangli hem vek lo ke, hem chuke. Kalang. Neli pinchong le. Lake kedamtang 1951 Govt of India atum thak-etlo. Sitame pini panga pen otlangno atum dak Karbi Anglong arlo kilometer nerkep border pillar pen nanglutsi dak itum a-Karbi ahem me nangkekai, rin nangkekai, nang atengkeng nangphri pon itum ningduklo. Lasi laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council aphanta chiningrilo kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame prapjin pen dak adui ahoi along nanghumri pen ahoi arat aphan ning kethe alam pu tekang nangji lapen meeting sita nangdo nangji lapen ahoi arat aphan sitame nangchingvai nangji. Pini sitame ladak netum kepho akorte atum ko-an lone kesung chechak nang. Lasi tongsekot pen dak netum temporary outpost Tapar along sitame, Langlongchor along sitame dosi dak Tapar arong asor pen dak Tapar KSA pen lapen ahoi arat kedo-an chesongsi amei abang netum peme dunlonglo. Lasi laso aphuthak DC aphan sitame, border magistrate aphan sitame nelitum organization do-an chesongji lapen pachiniji lapen kevangji arni jongsi monsam ave pulote vipik pu-et tame nelitum sodak pen. Kahelo kari, kahelo kari de. Chiru nang de, chiru de. Nang hem lo me chuke. Me chuke lo di nang hem ke. To, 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 matha nang nang de. To, to, netum nang le lo, to. Nang hem lo, me chuke. Ba. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.